Salibonani ekuseni. Liyabingelelwa ngelihle igama lomfeli wethu uJesu. Siyabonga abathandekayo ukuvuswa singabaphilayo. Kungenxa yemfihlakalo yesiphambano, umhlatshelo kaJesu, okungawo umhlaba lezoni zonke lokhe kukhona kuze kube lamhlanje. Siyabonga. Singena enkonzweni yelizwi, kasibeni lelizwi lomthandazo. Babo ingcwele, babo thandekayo, siyabonga. Umuso ongasifanelanga. Siyabonga ukulaliswa, siyabonga ukuvuswa. Uyamangalisa Jesu. Uyamangalisa. Sivusela udumo legama lakho. Nansi inkonzo yelizwi esingena phakathi kwayo. Sicela usambulele imfihlakalo yokusindiswa kwethu. Siyibambe. Silahle khatshana Nkosi ama-preconceived ideas. Lokho esakufundisanayo, sakutshelana, sakukholwa ukuthi kuliqiniso. Kunzima Nkosi ukulahla izinto zeminyaka esazibambayo. Sikholwa ukuthi ziliqiniso. Vuma Nkosi othandekayo, lanxa kubuhlungu, lanxa sake sakuchumayela, abantu bathi lo mfundisi lo mchumayelo uyachaya. Sicela ma kungekho eBhayibhelini kulahlelwe khatshana. Sibambe lokho Nkosi wena okufundisayo. Abanye abantu Nkosi bangena ama-church okweminyaka emide kakhulu. Kukanti Nkosi bakhonza ngendlela engavela eBhayibhelini. Vuma Nkosi lanxa sasaba labangane kulawo ma-church, nxa kungamadlwane, Nkosi vuma silahlele khatshana. Kuyasizana ukuthi spend iminyaka eminingi nabangane bethu sikhohlisana, gcineni kwawo konke silahlwe. Vuma samukele okuliqiniso. Siyabonga, sitolikele Nkosi imfihlakalo yokusindiswa kwethu. Sibambe, sigagadlele, sisindiseke usungakavalwa. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Siyabonga abathandekayo. Siyabonga. Namhlanje sizobheka uRomans chapter 9. Ya. Leyi kuyambona ukuthi sizoyiqeda ngosuku olulodwa. Sizothatha impela iviki kumbe amaviki sifunda incwadi yabaseRoma isahluko ngu9. Ya. Ingakhohlwa sisuke kuchapter 1 sazofika kuchapter 7 kaRomans, uPaul ekhuluma ngendaba yosindiso. Ya, then kuchapter 8 esesanda kudlula kiyo uPaul bekhuluma ngezithelo zevangeli. Ya, umsebenzi kaMoya oyingcwele emuntwini okholwayo. Uyabona madoda, bazalwane, iBhayibheli iyehlukanisa isihlahla lezithelo zesihlahla. Ya, kulabantu abaningi abangehlukanisiyo phakathi kosindiso lezithelo zosindiso. Zwana ngizakutshela, bamba lokho. Usindiso yilokhu okwenziwa nguNkulunkulu kuJesu kudala le. Uyezwa yini? Usindiso yilokhu uNkulunkulu akwenzayo kuJesu. Ya, usindiso yimbali. Salvation is a historical fact. It's a finished work. uNkulunkulu wasisindisa endodaneni yakhe kudala le ntolontolo 2025 years ago, 2025 years ago. Mhlaba wonke wasindiswa kuJesu. Thina kwethu yikwamukela usindiso olwapheleliswayo. Yikho phela usindiso lungasetshenzelwa ngoba luphelele. Kwasebenza uNkulunkulu waqeda eyedwa. Zwana la, uyezwa yini? Usindiswa yisikho kuhamba ezulwini. Ya, kulabanye abantu uzwa ukuthi angazi ukuthi ngizosindiswa yini umuntu ekhuluma ngokuya ezulwini. Usindiso ayisikho kuya ezulwini. Uyezwa yini? Hayi ngiyala. Ezulwini kuzahamba abamukela usindiso. Ezulwini kuzahamba amalungu ombuso. Ya, ngake ngezwe abanye behlabela bethi ya izulu liyasetshenzelwa akulalwa. Hey, wezwe iBhayibheli ngabantu. Wezwe iBhayibheli ngabantu. uNkulunkulu kudala wasebenza waqeda. Thina siyalala siphumule enyaweni zikaJesu. Haleluya. Madoda evangelini asibizelwanga kuzosadalala. Hayi,
Evangelini sibizelwe ukuphumula. Matthew 11 verse 28. IBhayibheli lithi wozani kimi lonke elikhatheleyo lelisindiweyo, mina ngiza kuliphumuza. Haleluya. Madoda abazalwane, kasiyibambeni, kasiyibambeni. Then nxa umuntu engamukela usindiso, ngamanye amazwi nxa umuntu engamukela lokho okwenziwa nguJesu kudala le, okwenziwa nguNkulunkulu kuJesu okuthiwa lusindiso, umoya usesebenza phakathi komuntu okholwayo, umuntu owamukela usindiso. Umoya engcwele uyasebenza phakathi komuntu, ubamba amatomu empilweni yomuntu okwamukela usindiso, eveza usindiso, esambula usindiso. Lokho okwenziwa ngumoya engcwele manje kithi akusindisi. Hayi, wena ungabona usuthanda umakhelwane bakho, uthanda izitha zakho, lokho awukwenzela ukuthi usindiswe. Lokhu kwenza ngoba usindisiwe. Futhi bamba lapha, akwengezi lutho ekusindisweni kwethu. Uyezwa yini? Nxa ususenza izinto ezinhle emphakathini, umoya ephila phakathi kwakho, uhamba ngokukholwa, uhamba ngomoya. Lokhu kakwengezi lutho ekusindisweni kwakho. Ungabona ngathi lokho kuyakwenza ube ngcono kakhulu kulabanye abantu. Hayi, kodwa lokho kwenzakala kuwe nxa usukholwa, yibufakazi bokusindiseka kwethu. Ngihleli ngisizwa abafundisi benu, uzwa kuthiwa yenza lokhu, ungenzi lokhu ukuze uye ezulwini, ungenzi lokhu, yenza lokhuyana. Hayi, wena asovangeli lokho. Ivangeli yikulunga kukaNkulunkulu kuJesu. Uyezwa yini? Yikho kuthiwa livangeli madoda. Lingaxubanisi izinto, ungavubi izinto. Uyezwa yini? Ungaxovi izinto mani. Ivangeli yikulunga kukaNkulunkulu kuJesu. Ivangeli asozenzo ezinhle. Lokhu ngizahlala ngikuphinda mani. Ivangeli asozenzo ezinhle. Ngike ngezwa omunye izolo ekhuluma ngokuthi thina sike satshumayela ivangeli, sike sabona abantu betshumayela, betshiya otikolotsha, betshiza ubungoma. Zwana ngutshele. Lokhu asovangeli ukutshiya utikolotsha. Uyezwa yini? Ivangeli vele asokutshiya. Hayi, ivangeli asokuyekela lokhu uwenze lokhuyana. Asovangeli lokhu. Ivangeli yikulunga kukaNkulunkulu kuJesu. uNkulunkulu kudala waqeda ngakho. Uyezwa yini? Wena nxa usubona abantu betshiya usucabanga ukuthi ivangeli khonokuyana. Yikho usudumisa abantu. Uyezwa? Yikho uziphakamisa mani. Yikho mina ekunyayila ngoba ucabanga ukuthi lokho kwenzeka manje ivangeli. Hayi, ivangeli lenziwa nguNkulunkulu eyedwa. Lokho esikubona kusenzeka manje emuntwini izithelo zevangeli. Uyezwa yini? Futhi kakwengezi lutho ekusindisweni kwethu. Hayi, usindiso lwaphelela, alushoti usindiso. So madoda, uPaul kuchapter 8 encwadini yabaseRoma ukhuluma ngezithelo zevangeli, umsebenzi kamoya ongcwele kithi. Ngakutshela ngathi izithelo zikamoya ongcwele kazilungisi uhlupho lwakho, kodwa ziveza ukuthi uhlupho lwakho lwalungiseka lwaphelela. Haleluya. Madoda kasiyibambeni, madoda kasiyikholweni. Kasiyikholweni. Yikho kufundiswa liBhayibhili lokho. Then kuchapter ngu-9 kaRomans esikuyo namhlanje. Sesikuchapter 9. Haleluya. Chapter 9, 10 and 11 kaRomans. uPaul usekhuluma ngabantu bakibo. Paul usephuma esiporweni. Uyezwa yini? Akaphuma esiporweni sevangeli. Hayi. Manje uPaul kasakhulumi lamaKristu ebandla laseRoma, kodwa usekhuluma labantu bakibo, sizwe sakho Israyeli. Lizakhumbula ngakutshela ngathi uPaul wayengumIsrayeli owesizwe sakho Benjamin, umHebheru wamaHebheru. Ungafunda uBhayibhili yakho kuPhilippians chapter 3 verse ngelika 5 Philippians chapter 3 verse ngelika 5 and 6 uza kuthola lokho engikhuluma ngakho. So madoda, lanxa uPaul wayebizela ukutshumayela ivangeli kwabezizwe,
wezwe lo mthwalo enhlizweni yakhe, wezwa elomthwalo enhlizweni yakhe ngabantu bakibo amaJuda. Ya kambe mhlobo wami, uyakuzihluphe yini ngokusindiseka kwabantu bakini? Uyabakhulekela yini abantu bakini? Uyabanxusela yini esiphambanweni abantu bakini? Zwana, babize bonke abantu bakini, babizele kuJesu umsindisi, ubatshele ngoJesu ozayo masinyane, ubatshele ngomusa kaNkulunkulu. Zwana, ungasuthiseki ngokukholwa kwakho, ungasuthiseki ngokuthi uyakholwa wena, ungasuthiseki ngokuthi abantu bakho bayakholwa, hayi ungasuthiseki ngokuthi umfazi wakho uyakholwa. Zwana, batshele bonke abantu bakini ngombuso wezulu, batshele ngomusa, ya batshele, babize bonke, babizele esiphambanweni. Ya tshela abantu bakini ukuthi uJesu wabhadala konke, okwethu yikwamukela kuphela. Ya omunye ngathi Ndlovu, mina ngiyakuzwa mpela, ngiyakuzwa mpela ukuthi sibatshele abantu bakithi, kodwa ngizabatshela njani ngoJesu abantu bakithi ngoba vele abafuni lokhu ngibona, ya abafuni lokhu ngibona, bangizonda, ya abafuni lokhu ngithi chazi. Zwana la, asifunde iBhayibheli size ukuthi uPawuli babemphatha njani. Lingakhohlwa ngithe kuchapter 9, 10 and 11 kaRomans, uPawuli ukhuluma kakhulu labantu bakibo. Zwana la, uPawuli nxa ekhuluma labantu bakibo kulama chapters esizawafunda, lokho akutsho ukuthi sokumele thina abezizwe singasafunda uchapter 9 kusiya ku10, 11 kaRomans. Hayi, awungeke uyekele ukuwafunda ama-chapters lawa, chapter 9, 10 and 11 kaRomans, uthi hayi ngoba uPawuli ukhuluma lamaJuda, hayi mina mana ngihlala eceleni. Zwana, ungafunda ku1 Corinthians chapter 10 verse 11. Zwana la, uPawuli uthini? Uthi izinto lezi zenzakala kubo abantu bakibo phela njengezibonelo, njalo zalotshelwa. Mana mfunde kuhle iBhayibheli, izinto lezi zenzakala kubo amaJuda phela njengezibonelo, njalo zalotshwa njengezixwayiso kithi abantu bezizwe. Uyayizwa yini? Osekufike kubo ukugcwaliseka kwezikhathi. Haleluya. Uyayizwa yini indaba lapha? Kuyingozi ukukhohlwa imbali, ngoba ungazithola usuphinde amaphutha enziwa ngabokhokho bakho. Uyezwa yini? Vele ungavele ukhohlwe ukuthi okhokho bakho babenjani, okhokho bakho babekholwani, babephila njani. Ungakhohlwa khona lokho, kuza kwenza ukuthi khona uphinde amaphutha enziwa ngabokhokho bakho. Isizathu esenza uNkulunkulu wasibhalela imbali kaIsrayeli, ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi siphinde amaphutha wabo. uNkulunkulu ufuna sifunde emaphutheni abo. Ngolimi lanamhlanje amaJuda babengabantu abalenhlanhla. Uyezwa yini? The Jews were a very privileged people. Uyezwa yini? Nxa ungafunda uRomans chapter 9 verse 4, zwana uPawuli uthini mayelana labantu bakibo, abantu bako-Israyeli. Mana ngifunde Romans chapter 9 verse 4. Okwabo yikwamukelwa njengamadodana, ngeyabo inkazimulo kaNkulunkulu lesivumelwano lokwamukela umthetho lenkonzo yasethempelini kanye lezethembiso. Uyayizwa yini iBhayibheli? Okwabo yikwamukelwa njengamadodana, ngeyabo inkazimulo kaNkulunkulu lesivumelwano lokwamukela umthetho lenkonzo yasethempelini kanye lezithembiso. Haleluya. Uyayizwa yini indaba lapha? Even ungafunda uRomans chapter 3 verse ngelika2 esadlula kiyo, zwana iBhayibheli ithini ngabako-Israyeli. Kukhulu ngezindlela zonke. Okokuqala, amaJuda aphathiswe wona kanye amazwi kaNkulunkulu. Uyayizwa yini indaba lapha? Uyayizwa yini indaba lapha? Kukhulu ngezindlela zonke. Okokuqala, amaJuda aphathiswe wona kanye amazwi kaNkulunkulu. Haleluya. Yikho ngisithi abako-Israyeli ngolimi lanamhlanje babelenhlanhla enkulu kakhulu, babebusisekile kakhulu, ya babebusisekile kakhulu. Kodwa umbuzo okhona yikuthi bayenzani ngalokhu uNkulunkulu ayebanikeze khona. Ya bayenzani ngakho? Indaba yikho ukuthi uphathisweni.
Indaba ayikho ekuthini unikezweni. Indaba isekuthini wenzeni ngalokho okunikeziweyo. Zwana ngutshele. Endaweni yokuthi ba-appreciate, babonge kuphela, badumise kuphela ngalokho abakunikezweyo. AmaJuda bahlanekela ivangeli, baphika isethembiso sikaNkulunkulu kuJesu. Mana ngike ngikhulume labantu bakithi ekukholweni, uyezwa yini? Ya, mana ngike ngikhulume labantu bakithi ekukholweni amasabatha phela, uyazwa yini? Ya, mana ngikhulume labakithi ekukholweni. Ya, ngingumsabatha mina, uyezwa yini? Ya, mangakaze ngikutshele, ngingumsabatha mina. Ya, ngibhalelwa incwadi ngamasabatha. Ya, ngiyabazi ngabantu bakithi. Zwana la. Ya, zwana la. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu usinikeza amaqiniso amangalisayo njengebandla lamasabatha. Lokho angikuthandabuzi, uyezwa yini? Ngiyakwazi futhi ngiyakukholwa. Ya, uNkulunkulu wasinikezwa ukuzwisisa ngokucacileyo ivangeli lakhe, uyezwa yini? Ya, okuzindaba ezinhle, the unconditional good news of salvation. Zwana msabatha, zwana. Uyezwa yini? Lalela lapha msabatha, zwana lapha mzalwane wami. Ya, lokho silakho sakunikezwa kuzwisisa ivangeli, fihlakalo yosindiso, the unconditional good news of salvation, sakunikezwa silakho. Fihlakalo sayambulelwa, kodwa zwana la. Ngizwa yini msabatha? Aluba kasenzanga iphutha elifanana lelamaJuda, aluba umhlaba wonke sowakhanyiswa inkazimulo kaJesu Kristu. Ya, phela amaJuda ivangeli balinikezwa liphelele, balinikezwa lime kahle, kodwa baliphika ivangeli, balitshekisa ivangeli, baligonqomisa. Ya, lathi ebandleni lamasabatha ivangeli silinikeziwe liphelele, kodwa abanye benu litshekisa ivangeli, ligonqomisa ivangeli. Uyezwa yini? Uvuba ivangeli wena. Uyamazi yini umuntu otshekisa ivangeli? Umuntu ohlanekela ivangeli uyamazi ukuthi ngonjani? Ya, umuntu wakhona ungamnika isaka ligcwele amabele, uthi bamba ngomlomo wesaka, uyamthola sebambe ngengamuva yesaka, amabele wonke sechithekele phansi. Banjalo abantu evangelini. Uyezwa yini? Wena msabatha, ivangeli salinikezwa lonke, kodwa ungalihlanekeli. Uyezwa yini? Nxa uhlanekela ivangeli, zwana ngutshela, it's not too late. It's not too late. Ngifuna ukuthi ulalele ukuthi amaJuda bahlanekela kuphi ivangeli. Yikho lapho wena ohlanekela khona mzalwane. Ulalele kuhle indaba le. Ngifuna ufunde emaphutheni amaJuda, ngoba lezi ndaba zabhalelwa thina. They have been recorded for our benefit. Ngizakutshela lapho amaJuda abalahleka khona, ukuze la ungehluleki lapho kwehluleka khona amaJuda. Zwana la, nxa ungafunda uchapter 9, 10 and 11, uzathola ukuthi amaJuda behluleke ezintweni ezimbili. They failed in two things. Ukwehluleka kwabo, ya, ukwehluleka kwabo kulezi zinto engizaziqamba kuyisifundo kithi, ukuze lathi singaweleli wena elifanana. Zwana la, okwakuqala amaJuda behluleka ukuzwisisa ukuthi kutshona ukuba ngumIsrayeli ngecebo likaNkulunkulu. Babecabanga ukuthi as long as bengabantwana bamadoda amathathu, uAbraham, uIsaac loJacobe, they are qualifying to be God's elect. Ya, babecabanga ukuthi as long bengabantwana bakaAbraham, bengabantwana bakaIsaac, bengabantwana bakaJacob, babecabanga ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu abakhethiweyo. Ngamanye amazwi babecabanga ukuthi nxa bengabazukulu bakaAbraham loIsaka loJakobe bangabakhethiweyo bakaNkulunkulu, kumbe abantu besivumelwano. Ya, babehamba bephokothele bekunyayela bembuluza. So ya, kuthiwa thina singabantwana baka-Abraham, singabantwana baka-Isaac, singabantwana bakaJakobe, singabantu besithembiso. Zwana, wena ulengozi wena. Zwana la, namhla ngidula ngakithi esabatheni, dula ngakithi esabatheni. Wena ulengozi wena. Zwana la, kukhona amasabatha amaningi kakhulu
abacabanga njengamaJuda. Bacabanga ukuthi ukubhalwa kwamagama abo encwadini zebandla kubenza bebe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kuthiwa ngililunga lebandla eligcweleyo. Zwana, bantu, ugcwele ngaphi kwakhona wena? Ugcwele ngaphi? Ugcwele church uyezwa yini? Kuhle lokho, ugcwele church. Ya, ulilunge lebandla eligcweleyo, eligcwele church. Kuhle. KuJesu ke, ugcwele yini kuJesu? Ya. Abanye bakhuluma ngesilungu, so uzokuthi I am in a good and regular standing. Uyasizwa yini isilungu sakhona? I am in a good and regular standing. Umuntu ezitshaya isifuba. Yes, siyakuzwa. At church you are in a good and regular standing. Kodwa what about in Christ? Yeah, what about in Christ? Are you standing right with God? Yeah, kuJesu ke, are you standing right with God? That's what matters. Okwebandla ngiyakuzwa umi kahle. Igama lakho likhona, kodwa ngile ndaba ezimbi. Zwana la. Ukuba khona kwegama lakho encwadini zebandla akukwenzi ube ngumntwana kaNkulunkulu. Ya, ungathembi ukuba legama eChurch uyezwa yini? Ya, ubusukunyayela uthi wayene good and regular standing. Ngiyakuzwa, kuhle lokho. Kodwa akukwenzi ube lilunga lombuso. Uzahlala ulilunga lebandla kuphela. Ungela gama elikhona ezulwini uyezwa yini? Abantu bathemba amagama abagcwale abhalwe emaChurch labangasabuyi eChurch. Uyezwa umuntu wakhona encenga khalaza ecela ngicela lingasusi amagama ethu emabhukwini please. Kodwa le church yangikhona kasabuyi. Ya, usuthiseka kuphela ngamagama asemabhukwini ebandla. Zwana. Ya, bacabanga ukuthi amagama abo emabhukwini ebandla abanikeza ama-tickets okuya ezulwini. Zwana msabatho omuhle. Zwana mzalwane wami. Ya, ukuthi wena ungena ichurch yesabatha, ukuthi ungena ichurch ibandla lensali, ibandla likaNkulunkulu. Ya, ukuthi wena igama lakho likhona encwadini zebandla lensali, lokho akukwenzi ube lilunga lombuso wezulu. Ya, kuhle impela ukuba sesabatheni ibandla yilo impela, ibandla yilo lensali impela. Kodwa zwana layo, ya, indaba yikho ebandleni lensali. Ibandla kubani? Indaba ikubani? Bamba la, indaba ikubani? Indaba yikho eChurch, indaba ikubani? Indaba ikuJesu umnikazi webandla. Uyezwa yini? Kumele uhlangane loJesu ngaphansi kwesiphambano, ube ngumKristu osebandleni. Uyezwa yini? Ya, kumele uhlangane kuqala loJesu ngaphansi kwesiphambano, ujulukelwe ligazi likaJesu, ube ngumKristu ongaphansi kwesiphambano osebandleni. Haleluya. Zwana la. AmaJuda, ya, ukuba ngabantwana baka-Abraham lo-Isaac lo-Jacob kwakungabenzi babe ngamalungu ombuso wezulu. So iphutha lakuqala lamaJuda kwaba yikucabanga ukuthi as long as sizalwa ngu-Abraham, Isaac lo-Jacob singabantwana bakaNkulunkulu. Ya, izulu ngelethu. Ya, singabantwana bombuso, singabantwana besikhosini. Ya, babengazwisisi ukuthi kahle kahle ngokwecebo likaNkulunkulu kutshona ukuba ngumIsrayeli. Ya, wehluleke ukuzwisisa ukuthi kungani uNkulunkulu wabanikeza obaba abathathu, Abrahamu, Isaac loJacob. Ya, bameleni laba abadala, bameleni laba abadala. Don't worry, sizayambula imfihlakalo yabadala abathathu. Ya, imisteki yesibili yamaJuda yazalwa liphutha labo lakuqala. AmaJuda behluleka ukuzwisisa indlela kaNkulunkulu yokusindisa uluntu. Zwana, mfuna ulalele kuhle ukuze ungehluleki njengamaJuda. Buzo wami, wena uyazwisisa yini indlela kaNkulunkulu yokusindisa uluntu? Ya, ngizokhuluma ngendlela kaNkulunkulu yokusindisa abantu. Hatshi izindlela, hayi. Ngoba indlela iyodwa madoda uNkulunkulu asindisa ngayo abantu. From kuGenesis khona ngale uze uyefika kuSambulo akulazindlela.
hayi ngiyake ngizwa abantu uzwa masimchumayela simtshela ngoJesu indlela leqiniso lokuphila umzwe ethi hayi indlela ziningi ya sikhonza ngendlela eziningi sikhonza ngendlela ezihlukileyo wezwe iBhayibheli ngabantu ngoba indlela iyodwa ya indlela iyodwa uNkulunkulu asindisa ngayo abantu akulazindlela kulendlela in capital letters. Haleluya. AmaJuda behlule ukuzwisisa leyo ndlela isithembiso uNkulunkulu asenzayo lo Abrahamu lo Isaka lo Jacobe sasisithi inzalo yabokhokho babo amaJuda ya inzalo kaAbrahamu inzalo kaIsaac inzalo kaJacobe izathunyelwa nguNkulunkulu ukuzosindisa umhlaba ya isethembiso lesi nxa ifika kuAbrahamu uNkulunkulu umnikeza isethembiso ukuthi izizwe zonke zizabusisa enzalweni yakho afike aye kuIsaac amtshela ukuthi izizwe zonke zomhlaba zizabusisa enzalweni yakho afike kuJakobe amtshela uJakobe ukuthi izizwe zonke zomhlaba zizabusiswa enzalweni so indaba yayisenzalweni isithembiso sasibatshela amaJuda ukuthi indaba isemntwaneni ozazalwa kubokhokho babo hatshi ngokugcina umthetho hayi kodwa indaba isesithembisweni manje indaba isekuthembiseni indaba isekukholweni indaba isekulungeni kokukholwa ukubamba isethembiso haleluya amaJuda behluleka khonapha ukuzwisisa ukuthi yini isethembiso mbani umntwana omfazi mbani umntwana wesithembiso mbani umntwana wesithembiso ngenxa yokwehluleka kwabo ukuzwisisa indlela kaNkulunkulu yokusindisa izoni ngifuna ulalele kahle uRomans chapter 9 verse 6 ngifuna ulalele kahle zwana Romans chapter 9 verse 6 uthini uPaul uthi akunjengokuthi ilizwi likaNkulunkulu lehluleka ngahamba uyefunda iBhayibheli lesindebele kahle eyinye ithi akusikho ukuthi ilizwi likaNkulunkulu lehluleka ngoba akusibo bonke abayinzalo kaIsrayeli abangama-Israyeli uyayizwa yini iBhayibheli madoda does this make sense kuyayenza yini umqondo lokho okukhulunywa nguPaul ukuthi akunjengokuthi ilizwi likaNkulunkulu lehlulekile ngoba akusibo bonke abayinzalo kaIsrayeli abangama-Israyeli madoda akusibo bonke abayinzalo kaIsrayeli abangama-Israyeli yes it does make sense right ya indaba usuyazi ngizakwambulela uze yazi akusibo bonke abayinzalo kaIsrayeli abangama-Israyeli kutshoni lokho kahle kahle kuyini uPaul akutshoyo ngalesi statement bamba lokho uNkulunkulu wanikeza ama-Israyeli izinto eziningi zibalisiwe ngale eBhayibhelini uyezwa sifundile khona kuRomans chapter 9 ukuthi aba-Israyeli banikezwana uNkulunkulu wabanikeza isivumelwano wabanikeza isentuary inkonzo yethabanekeli wabanikeza izethembiso konke lokhu kwakukhomba ivangeli uyezwa konke lokhu yikho kuthiwa yisethembiso the promise of salvation isithembiso nguJesu ngikutshelile ngathi ku-Old Testament usindiso lwaluyisethembiso bonke abantu abaphila ku-Old Testament time babesindiseka ngokwamukela isethembiso uJesu othenjisiweyo uNkulunkulu isithembiso lesi wasinikeza uAbrahamu uIsaac loJacobe isithembiso sasisithi ozasindisa abantu uzavela enzalweni yabo ozasindisa abantu umsindisi uzavela enzalweni yabo ngamanye amazwi isithembiso sizagcwaliseka enzalweni yabo yikho phela nxa ufunda iBhayibheli uzathola ukuthi uNkulunkulu nxa ekhuluma loAbrahamu uyamtshela ukuthi izizwe zonke zizabusisa enzalweni yakho zwana uPaul uyachaza ukuthi ngubani leyo nzalo Galatians chapter 3 ivesi ngelika 8 mfunde lo verse 16 ithini iBhayibheli ethi umbhalo wabona ngaphambili ukuthi uNkulunkulu wayezalungisa abezizwe ngokukholwa wahle wamemezela ivangeli ngaphambili kuAbrahamu esithi zonke izizwe zizabusiswa ngawe
ya verse 16, izithembiso zatshiwo ku-Abrahamu lakunzalo yakhe. Umbhalo kawuthi kwabenzalo usitsho abantu abaningi, kodwa uthi lakunzalo yakho usitsho lo umuntu oyedwa, lowo muntu kunguKristu. Haleluya! Uyayizwa yini indaba lapha? Uyayizwa yini indaba lapha madoda? Kasiyibambeni ya. Kodwa amaJuda ngenxa yokukhutha imfumba yosindiso sithola uJesu ebakhalela. Uyezwa yini? Ya, ngenxa yokukhutha imfihlakalo, ukukhutha imfumba, ya, sithola uJesu ebakhalela amaJuda. Ungahamba uyefunda iBhayibheli yakho Matewu 23, kasiyifunde verse 37 lo 38. Matewu 23 verse 37 lo 38. Jesu uyakhuluma, uJesu uyakhala, uthi Jerusalema, oh Jerusalema, wena obulala abaprofeti ubakhande ngamatshe labo abathunywe kuwe, sekukanengi ngiloyisa ukuqoqa ndawonye abantwabakho njengesikhukhukazi siqoqa amatsiyane aso ngaphansi kwamaphiko aso, kodwa wena wawungathandi. Khangela, indlu yakho isitshiywe ilinxiwa. Uyayizwa yini indaba lapha? Uyawezwa yini amazwi kaJesu ngo-Israyeli? Jerusalema, Jerusalema, ya uJesu uyakhala. Ya bathandekayo, iJerusalema yi-capital city yako-Israyeli. So uJesu wayekhalela abako-Israyeli, amaJuda abaphika ivangeli, bebulala abaprofeti ababezobatshumayeza bebatshela ngombuso wezulu. Ngamanye amazwi uyabatshela ukuthi there is no hope for you nxa lisalisa ithembiso. Akusela themba kini nxa liphika indlela kaNkulunkulu yokusindisa uluntu. Kasibuyele kuverse 6 kaRomans 9. Uthini uPaul? Uthi akunjengokuthi ilizwi likaNkulunkulu lehlulekile, ngoba akusibo bonke abayinzalo kaIsrayeli abangama-Israyeli. Uyayizwa yini indaba la? uPaul uthi nxa abantu bako-Israyeli bephika ivangeli, nxa abako-Israyeli bebulala abaprofeti, ya lokho akutsho ukuthi ilizwi likaNkulunkulu liyehluleka. Hayi madoda, hayi nyala, zwana la. UNumbers 23 verse ngelika 19, Amanani 23 verse 19, Numeri 23 verse 19. Ya, uthini uMosi ngoNkulunkulu? Zwana, mfuna ukuthi masifunda le verse, uhambula le verse emqondweni. uPaul uthi hayi madoda, akusikho ukuthi ilizwi likaNkulunkulu liyehluleka. Hayi, ilizwi likaNkulunkulu kalehluleki. Zwana, uMosi uyavuma ukuthi uNkulunkulu vele ngeke ayehluleke. Numbers, Amanani, Numeri 23 ivesi ngelika 19. Uthini uMosi? Uthi uNkulunkulu kasumuntu. Hayi, uNkulunkulu asumuntu ukuthi angaqamba amanga. Loba indodana yomuntu yona eguqula ingqondo yayo, kambe uNkulunkulu angakhuluma angenzi na? Uyathembisa angagcwalisi isithembiso na? Uyayizwa yini iBhayibheli? uNkulunkulu kasumuntu ukuthi angaqamba amanga, loba indodana yomuntu ukuba natshintshe ingqondo yayo. Kambe uNkulunkulu angakhuluma na angayenzi? uNkulunkulu angathembisa na angagcwalisi? Haleluya madoda, uNkulunkulu kasomuntu ukuthi angaqamba amanga. uNkulunkulu akakhulumi ayekele ukwenza. uNkulunkulu angakhuluma kuyenzeka. uNkulunkulu kafani lomuntu ophula izethembiso. Konke uNkulunkulu akuthembisile uyakugcwalisa. Bamba lokho. uNkulunkulu wathembisa ukuthi bonke okhokho abathathu, Abraham, Isaac loJakobe, inzalo yabo izakuba ngu-Israyeli. Uyezwa yini? Bazakuba yisizwe esikhethekileyo, bazakuba ngabantwana besivumelwano sikaNkulunkulu. Kodwa zwana la kuMatthew chapter 23 ivesi lingelika 38, uJesu mayekhalela abako-Israyeli uthi indlu yabo isitshiywe ilinxiwa. uPaul abesebuza ukuthi ukuthiwa kwendlu ilinxiwa, kambe lokho kusho ukuthi uNkulunkulu wehlulekile ukugcwalisa isithembiso sakhe na? Yindaba uPaul ayiphendulayo kuRomans chapter 9, 10 and 11.
Yikho nxa ufika ku chapter 11 verse 26 kaRomans, uPaul uphetha ngokuthi ngokunjalo uIsrayeli wonke uzasindiswa, njengoba kulotshiwe ukuthi umkhululi uzafika eZiyoni, uzasusa kuJakobe ukungakholwa. Ngiyayifunda, uyizwile yini verse? uPaul uphetha ngokuthi ngokunjalo uIsrayeli wonke uzasindiswa, njengoba kulotshiwe ukuthi umkhululi uzafika eZiyoni, uzasusa kuJakobe ukungakholwa. Uyayizwa yini iBhayibheli? Uyamuzwa yini uPaul kahle kahle? uPaul uphendula umbuzo ka chapter 9 verse 6 kaRomans. iBhayibheli lithi uIsrayeli wonke uzasindiswa. Umbuzo uthi njani? uIsrayeli wonke uzasindiswa. Abanye bakhona uJudas bafa bengakholwa. Phela uJudas babengaba kwa-Israyeli, bafa bengakholwa, bephika uJesu wayazibophela uJudas engavumanga usindiso. Utshoni uPaul nxa ethi uIsrayeli wonke uzasindiswa? Ukuze sizwisise uchapter 11 verse 26, kumele sibuyele sihambe kahle kuchapter 9. Kumele sizibuze ukuthi kahle kahle kutshoni ukuthi uIsrayeli wonke uzasindiswa. Kahle kahle litshoni igama elithi Israyeli? Uzasindiswa njani uIsrayeli? Ngoba yikho lapho amaJuda abalahleka khona, yikho lapho amaJuda abehluleka khona, behluleka ukuzwisisa ukuthi uIsrayeli utshoni, behluleka njalo ukuzwisisa ukuthi uIsrayeli usindiswa njani. Ngifuna siyifunde kuhle singajahanga uRomans chapter 9 ukuze sizwisise ukuthi uIsrayeli ngumuntu onjani. Ngumuntu onjani umIsrayeli? Yini enza umuntu abe ngumIsrayeli ngecebo likaNkulunkulu? Ngoba kahle kahle kuNkulunkulu, bathandekayo, akukho abezizwe lama-Israyeli, kodwa sonke nxa sesiyibambile imfumba lemfihlakalo yosindiso singama-Israyeli. Madoda, asiyibambeni. Ngikutshelile ngathi nxa siqala ngikutshelile ngathi mina uPaul ukhathazekile ngabantu bakibo amaJuda. uPaul uyatshisekela usindiso lwabantu bakibo. Lokhu kuyamangalisa mina. Uyezwa, ngike ngakutshela laphana nxa siqala ngathi mina kukhona abantu abathi nizatshela njani abantu bakithi ngosindiso ngoba vele kabafuni ukumbona. But mina kulento emangazayo, indlela uPaul atshiseka ngayo ngabantu bakibo kuyamangaza kakhulu. Nxa ngibheka indlela amaJuda ayephatha ngayo uPaul, ungafunda ku-Acts imisebenzi chapter 21, ikakhulu ungafunda ku-verse 28, uPaul evela tshumayela ivangeli. iBhayibheli lithi wafika eJerusalema ukuletha umbiko kubazalwane mayelana lalokhu uNkulunkulu amenzele khona enkambeni yakhe. Ngamanye amazwi, uPaul wayebonga uNkulunkulu ngabezizwe, ngoba abezizwe abaningi babeyamukela uJesu umsindisi. Indaba endibe emfitshane, zwana bathina amaJuda nxa bethola uPaul ethempelini. Imisebenzi chapter 21 verse 28, iBhayibheli lithi kwathi lezi nsuku eziyisikhombisa seziphelile, amaJuda athile esifunda sase-Asia abona uPaul ethempelini. Bambona ethempelini amaJuda, abantu bakibo. Kuthiwa alidunga lonke ixuku, ambamba ehlaba umkhosi esithi, madoda ko-Israyeli, sibambiseni. Yiyo le ndoda efundisa abantu bonke ezindaweni zonke okuphambene labantu bakithi, lomlayo wakithi kanye lendawo le. Ngaphandle kwalokho usengenisa amaGrikhi emagumeni ethempeli, wangcolisa indawo le engcwele. Uyabezwa yini amaJuda? Ungafunda wehlelayo phansi, uPaul wabotshwa, wafakwa ejele, efakwa ngabantu bakibo, ebotshwa ngabantu bakibo, etshaywa ngabantu bakibo, bemangalela ukuthi abulawe, emangalelwa ngabantu bakibo. Can you imagine? Abantu labo abafananayo yibo uPaul akhuluma ngabo kuhle. Zwana ukuthi uPaul uthini kuRomans chapter
9 verse 1 kusiya ku2. Uthini uPaul? Uthi ngikhuluma iqiniso ngikuKristu, kangiqambi manga. Isazela sami siyakufakaza lokhu nguMoya oNgcwele. Ngilosizo olukhulu lobuhlungu obungapheliyo enhliziyweni yami. Haleluya. Haleluya. Uyayizwa yini indaba lapha? uPaul uthi ngilosizi madoda enhliziyweni yami. Ngamanye amazwi bantu bakithi lingacabanga ukuthi ngimelane lani. Lingangithatha njengomkhohlisi. Kodwa zwanini la. Zwanini la. uNkulunkulu uyayazi kuhle inhliziyo yami ukuthi ngilosizo olukhulu enhliziyweni yami ngesizwe sakoJuda. Ngifuna uverse 3, ngifuna ulalela uverse 3. Ngiyamthanda uPaul. Abesethi uPaul, ngoba ngangifisa ukuba ngabe mina uqobo ngiyaqalekiswa ngisuswe kuKristu ngenxa yabazalwane bami, labo abohlanga lwami ngokwenyama. Madoda, bazalwane, liyayizwa yini indaba la? uPaul ukhuluma indaba eyingozi, indaba emangalisayo. Uthi ngiyafisa lokulahlwa kokuphela ngisuswe kuKristu. Nxa lokhu kulahlwa kwami, ukususwa kwami kuKristu kungalisindisa lina maJuda kithi elingizondayo. Yekuthando olungaka. Ngamanye amazwi uPaul uthi nxa ukulahlwa kwami kungalenza lisindiseke, ngiyafisa ukulahlwa, ngiyafisa ukususwa kuJesu ukuze lina lisindiswe. Haleluya. Uyawezwa amandla evangeli. Ungayithathi kancane livesi, ngoba uPaul ukhuluma ngokulahlwa kwaphakade, no more heaven, ukuchegehena. Uthi umpostoli uPaul, ngiyafisa lokusweleka embusweni, ngichegehena nxa lokho kuzolisindisa. Uyezwa yini? Ngamanye amazwi indlela engilithanda ngayo bantu bakithi koJuda. Mfuna ubambe la. uPaul uyakwazi ukuthi lokho ngeke kubasindiswe, kodwa yikho kade kufisa nxa bekungenzeka. Lapho uPaul uveza indlela atshisekela ngayo ukusindiseka kwabantu bakibo. Paul wayelengqondo kaJesu, ingqondo yokuzidela. uJesu watshiya ubukhosi, ubunkanyankanya bezulu, ubuhle bezulu, weze kulahlweni esonweni ukuze asindise abantu. Ngafunda ku-Old Testament, ikhona enye indoda engiyithandayo eyayilengqondo kaJesu njengoPaul, uMose bathandekayo. Ngihamba uyefunda Exodus chapter 32 ivesi ngelika 32. Zwana uthini uMose? Zwana uthini? Lapha ngihamba uyefunda indaba yonke. Kungemva kokuthi uMose akhwela entabeni kuNkulunkulu eyayithatha imithetho elitshumi. Nxa evela khonale wathola uAaron labantu bako-Israyeli amaJuda bekhonza ithole legolide. uNkulunkulu wathukuthela ufuna ukuqeda ngabo. Zwana uMose ukhuluma kuverse 32. Uthi ake ubathethelele izono zabo, kodwa nxa kungenjalo ngesule ogwalweni olulobileyo. Ngihamba uyefunda iBhayibhili yakuchaza ukuthi uluphi ugwalo olwalotshwayo. Uthi ake ubathethelele izono zabo, kodwa nxa ungasoze ubathethelele, ngicela ucitshe igama lami encwadini yokuphila. Citshe igama lami encwadini yempilo. Uyamuzwa yini? Uyamuzwa yini uMose? Uyamuzwa? Nxa uNkulunkulu ethukuthele, uMose ucela ukuthi abako-Israyeli kabathethelelwe, bathethelele Nkosi. Nxa ungavumi ukubathethelela, ngicela ulahle mina, bhubhisa mina ukuze bona baphile. Haleluya. Ngamandla evangeli bathandekayo, ngiphi ingqondo kaJesu ngize ngifane naye. Yikwambulwa kothando lukaNkulunkulu, iAgape emuntwini. Yibo abantu uNkulunkulu abazalayo ngevangeli. Yibo abantu uNkulunkulu abaprodusayo ngemfihlakalo yesiphambano. Abantu abalengqondo kaJesu. Lokhu ngeke ukwenze ngemizamo yakho. You cannot do it by your performance. Ngeke utshela abazalwane ukuthi thandanani, babe sebesiba lothando lukaNkulunkulu olufana lalolu esilubona kuPaul lakuMose, thando lokuzidela. Lokhu kuvela ngokukholwa kuphela madoda. Ngokukholwa kuphela madoda. Amandla kaNkulunkulu ambulwa kili ivangeli. Kuqala ngokukholwa, kucine ngokukholwa.
njengokulotshiwe ukuthi olungileyo uzaphila ngokukholwa, the just shall live by faith. Wena lami ngeke siluveze lolu thando, uthando olungazifunela okwalo, uthando olufaka izitha zakho kuqala kulawe. Lolu thando luzalwe esiphambanweni. Nangu Paul ngenxa yenkambo yakhe yasemgwaqweni weDamascus, uthando lukaNkulunkulu luyambulwa empilweni yakhe okungamandla evangeli. Haleluya. Madoda abazalwane, kasiyibambeni mani, kasiyibambeni, kasiyigwagwadeleni. Romans chapter 9 verse ngelika 3 to 5. Uthi uPaul, ngoba ngangifisa ukuthi ngabe mina uqobo ngiyaqalekiswa ngisuswe kuKristu ngenxa yabazalwane bami, labo abohlanga lwami ngokwenyama, abantu bako-Israyeli, okwabo yikwamukelwa njengamadodana ngeyabo inkazimulo kaNkulunkulu lesivumelwane lokwamukela umthetho, lenkonzo yasethempelini kanye lezithembiso. Okhokho ngababo, njalo lusukela kubo usendo lwenyama lukaKristu, onguNkulunkulu ophezu kwakho konke, odunyiswa kokuphela. Amen. Amen. Haleluya. Indlela uPaul angenisa ngayo eveza ukukhathazeka kwabo, eveza ukukhathazeka kwakhe ngabantu bakibo. Then into yakuqala abatshela yona abantu bakibo amaJuda, uthi bozalo bogazi, ngifuna lazi ukuthi uNkulunkulu kehlulekanga ukugcwalisa isithembiso sakhe. Kahle kahle abantu bakibo babecabanga ukuthi uNkulunkulu usehlulekile. uPaul uyabatshela ukuthi bogazi lami, bozalo, zwanini la, uNkulunkulu kehlulekanga ukugcwalisa isithembiso sakhe. Kahle kahle bantu bakithi, iproblem ayikho kuNkulunkulu, kodwa iproblem yini lezwa yini? Lehluleka ukuzwisisa ukuthi uIsrayeli utshoni ngecebo likaNkulunkulu. Abe sesithi kupart B kaverse 6 kaRomans, ngoba akusibo bonke abayinzalo kaIsrayeli abangama-Israyeli. Ngamanye amazwi, ukuthi uligazi lika-Abrahamu, wena ukuthi uzalwa ngo-Abrahamu loJakobe, akulenzi libe ngama-Israyeli ngokwecebo likaNkulunkulu. Zwana uverse 7 uthini? Njalo ngoba yinzalo yakhe, akusibo bonke abangabantwana baka-Abrahamu, kodwa ke isizukulwane sakho sizabalwa ngo-Isaka. Funa ulalela ivesi le. Njalo ngoba yinzalo yakhe, akusibo bonke abangabantwana baka-Abrahamu, kodwa ke isizukulwane sakho sizabalwa ngo-Isaka. Kulapho iBhayibheli enzima khona, lapho uPaul sesehlukanisa la. Uthini uPaul? Ngamanye amazwi uthi alizibuzi ngani ukuthi ebantwaneni baka-Abrahamu sibala u-Isaac yedwa njengokhokho wenu, kodwa wayekhona lo Ishmayeli indodana ka-Abrahamu. U-Ishmayeli laye njengo-Isaac wayenalo ilungelo elipheleleyo lokubizwa u-Abrahamu ngobaba wakhe, kodwa ke u-Ishmayeli kayisuye wako-Israyeli, yena ezalwa lo-Isaac. Uyezwa yini? Hey, lalela lokhu ngiyaphinda. Ishmayeli wayengasuye wako-Israyeli, yena ezalwa lo-Isaac. Hatshi ezalwa njengo-Isaac, kodwa ezalwa lo-Isaac. Madoda kasiyibambeni, u-Ishmayeli wazalwa lo-Isaac, kodwa kazalwanga njengo-Isaac. Yikho kumkhupha ko-Israyeli. Uyezwa yini? So uPaul uthi ukuzalwa ngu-Abrahamu akukwenzi ube ngum'Israyeli, ngoba u-Abrahamu wayelayo enye indodana okuthiwa ngu-Ishmayeli eyambiza baba, kodwa leyo ndodana kayikho kwabako-Israyeli ngokwecebo likaNkulunkulu. Ngoba kusithembiso kumele u-Abrahamu abe ngubaba wakho, u-Isaac laye abe ngubaba wakho. Uyabona, u-Ishmayeli ngumntwana ka-Abrahamu kuphela, kodwa kasomntwana ka-Isaac. Madoda yimfihlakalo kasiyibambeni. Then uverse 8 kaRomans chapter 9 uthini? Uthi ngamanye amazwi, akusibantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu, kodwa ngabantwana besithembiso ababalwa njengenzalo ka-Abrahamu. Haleluya. Ngamanye amazwi, akusibantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu, kodwa ngabantwana besithembiso ababalwa njengenzalo ka-Abrahamu. Haleluya. Madoda, iBhayibheli imnandi mani,
Uyayizwa yini iBhayibheli? Uyayizwa yini indaba la? Uyabona u-Esau wayekhona ukubiza u-Abrahamu baba, abizwe u-Isaac baba, kodwa u-Esau kayisuye wako-Israyeli. Ungafunda uverse 13 kaRomans chapter 9, iBhayibheli lithi njengoba kulotshiwe ukuthi uJakobe ngamthanda kodwa u-Esau ngamzonda. Ya, amanye amaversion ngiyawazonda kule verse. Ya, amanye amaversion ngiyawazonda njengayona leyi. La esilungu ngiyayizonda. Amanye amaversion eBhayibheli alenkinga kuleli verse uyezwa yini? Ngoba asebenzisa ibala elithi ngamzonda. Esau ngamzonda. I hated Esau. But ungafunda iBhayibheli ngolimi eyabhalwa ngalo, isebenzisa ibala elithi u-Esau I rejected, ngamphika. Isizathu yikuthi khona, lalela la. Isizathu esenza uNkulunkulu waphika u-Esau yikuthi u-Esau waphika uNkulunkulu. Sibambeni madoda, imnandi iBhayibheli. Ya, isizathu esenza u-Esau waphikwa uNkulunkulu yikuthi u-Esau waphika uNkulunkulu. UJesu wathi yethena, ongivuma phambi kwabantu lami ngizamvuma phambi kukaBaba laphambi kwezingilosi. Ongiphika lami ngizamphika. Uyezwa yini? Ongiphikayo lami ngizamphika. So ungafunda imbali ka-Esau uzathola ukuthi u-Esau wathengisa ubuzibulo bakhe. Ya, ukuthengisa ubuzibulo bakhe kwakusitsho ukuthengisa lokhu uNkulunkulu amthembise khona wakuthengisa ngesobho. So Esau rejected the promise. When he was rejecting the promise, he was rejecting Jesus. He was rejecting the cross. So nxa wayiphika isethembiso wayesalela enyameni. Uyezwa yini? uPaul abesesithi uRomans chapter 9 verse 9. Romans chapter 9 verse 8. Ngamanye amazwi akusibantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu, kodwa ngabantwana besithembiso ababalwa njengenzalo kaAbraham. Mana ngikwambulela okunye la okuhluphayo. Ya, kwelinye ilanga amaJuda babuza uJesu mayelana lokuvuka kwabafileyo. Ngiyayithanda indaba le. Ungahamba uyefunda uMatthew chapter 22 iverse ngelika 31 kusiya ku 32. Zwana, ngifuna ulalele kuhle impendulo kaJesu. A paradox is presented here. Zwana ukuthi uJesu uthini. Uthi kodwa mayelana lokuvuka kwabafileyo, kalibalanga yini lokho uNkulunkulu akutsho kini ukuthi uNkulunkulu kaAbrahamu, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, kangisuNkulunkulu wabafileyo kodwa abaphilayo. Madoda, uJesu uthi kangisuye uNkulunkulu wabafileyo kodwa ngiNkulunkulu kaAbrahamu, Isaka loJakobe. Umbuzo uthi bakuphi laba bantu? Bakuphi laba bantu? Abrahamu ukuphi? Bafa kudala. Uyezwa yini? Hamba uyefunda iBhayibheli yakho, bafela kuGenesis ngale. Umbuzo uthi uAbrahamu, Isaac loJakobe bathintana njani labaphilayo? Sichumana kuphi labadala laba? Okwanamhlanje ngizoyihlephula mbijana, then sizoyiqedisa kwelinye ilanga ukuze indaba ethu ingabi inde kakhulu. Ngizakwambulela imfihlakalo yamadoda amathathu, imfihlakalo yabadala abathathu. Haleluya. Abraham, Isaac loJakobe. Uzakhumbula uNkulunkulu lanxa ethuma uMose eGibhithe. Uthi nxa bengabuza ukuthi lithunywe ngubani, libatshele ukuthi uNkulunkulu kaAbrahamu, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kaJakobe ungithumile. Kahle kahle, what's so special about these three men? Yini enkulu ngamadoda lawa? Bamba lokho. Amadoda lawa amathathu amele lokho abantwana bakaNkulunkulu okumele babe yikho khona. Ngamanye amazwi, ukuze ube ngumIsrayeli kumele ube lama qualities asemadodeni wonke amathathu. Umbuzo uthi bameleni? Bameleni. Zwana la, uAbrahamu umele ukukholwa. Ya, ngukhokho wabakholwa uAbrahamu. Ungahamba uyefunda iBhayibheli yakho, Galatians chapter 3 verse ngelika 7. Uyithi iBhayibheli, ngakho zwisisani ukuthi laba abakholwayo bangabantwana bakaAbrahamu. Ya, laba abakholwayo bangabantwana bakabani bathandekayo? BakaAbrahamu. Isaac ke umeleni waIsaac. Ya. Wenzani uIsaac okumenza abalwe loAbrahamu wakholwayo kuphela? Bamba lokho. Isaac wazalwa ngokocebo likaNkulunkulu. God planned his birth
wazalwa ngendlela yakhe yedwa. Ya, wazalwa ngokwesithembiso. Isaac was born from above. Ungafunda uJohn chapter 3. Ya, uJesu nxa ekhuluma loNicodemus uthi ngaphandle kokuthi umuntu azalwe kutsha angewuboni umbuso wezulu, unless a man is born from above. Ngaphandle kokuthi umuntu azalwe ngokwesibili ngeke awubone umbuso wezulu. Ungafunda Galatians chapter 6 verse ngelika 15, iBhayibheli lithi ukusoka loba ukungasoki akutsho lutho, okuqakathekileyo yikudalwa kutsha. Uyayizwa yini indaba lapha? Uyayizwa yini indaba lapha? Kukhulunywa ngokuzalwa kutsha, ukuzalwa ngendlela yaphezulu, yikho kumelwe ngo-Isaac. So Isaac kusithembiso umele ukuzalwa kutsha. Ungafunda uGalatians chapter 4 uvesi ngu-28. uPaul nxa ekhuluma ngo-Isaac, nxa ekhuluma ngathi, uthi ngakho lina bazalwane njengo-Isaac lingabantwana besethembiso. Haleluya! Ngakho lina bazalwane njengo-Isaac lingabantwana besethembiso. Haleluya! Then uJakobe ke umeleni? Ya, umeleni uJakobe? Uyakwazi yini ukuthi litshoni kahle kahle igama likaJakobe? Ungahamba uyefunda uGenesis chapter 32 ivesi ngelika 28, uzathola ukuthi igama likaJakobe litsho ukuthi qili, tsotsi, umazenzela, umazikhandela. Uyabona abantu bonke emhlabeni ekuzalweni kwethu singomazenzela, omazikhandela. Sihleli nje sigaya indlela zethu zokuyasifikisa ezulwini. Ngike ngakutshela ngendaba yaseBhabheli ngale, abantu bezikhandela icebo lokuyafika kuNkulunkulu ngoJakobe bona labana, amaqili, imvelo yomuntu. Ya, singoJakobe. Ungahamba uyefunda iBhayibheli yakho, uNkulunkulu wathembisa uRibheka ukuthi uJakobe uzakuba mdala kulo Esawu, uzabusiswa. Ya, uJakobe wayengakazalwa uNkulunkulu ethembisa unina. Ya, kodwa uJakobe uthe ezalwa wathi enikezwa isethembiso nguNkulunkulu. Ya, isithembiso esinikezwa amazibulo, isithembiso esinikezwa abantwana abadala. Ya, uNkulunkulu wathi emnikeza isithembiso, uJakobe wathi hayi uNkulunkulu, iproblem yami ngikubeka ngamazwi ami la. uJakobe wathi iproblem engilayo yikuthi umfowethu umdala kulami. Ya, ngile problem eyodwa kumele ngisuse endleleni njengoJakobe. Iproblem engilayo yikuthi u-Esawu umdala kulami, ngoba wazalwa kuqala mina ngilandele emuva. Ya, ngazama ukumdonsa ngesithende kwayala, uyezwa yini, waphuma kuqala. Ngazama ukumtsara ngesithende emuva. Ngahamba ufunda iBhayibheli yakho, izakutshela iBhayibheli ukuthi nxa bezalwa nxa bephuma kunina, u-Esawu waphuma kuqala, uJakobe waphuma elandela umfowabo u-Esawu ebamba isithende sika-Esawu. So uNkulunkulu ma ezama ukumnikeza isethembiso, ma emnikeza isethembiso uNkulunkulu, luyalawula uJakobe luthi mina le problem mana kancane ungakanginikeza isithembiso, ngifuna ukwenza lokhu. U-Esawu umdala kulami, so kumele ngidile ngakho. Ngazama ukumtsara ngesithende, siphuma kumama wayala umfowethu, so vuma nizama amanye amacebo. Ya, so yena u-Esawu kahle kahle mdala, ulelungelo lokubusiswa njengezibulo. Ya, umfana uJakobe waqala ukuba ubutsotsi bakhe, wazikhandela icebo okwakungamelanga lenze. Ya, waqala ukususa ngamandla akhe u-Esawu ebudaleni. Ya, kwakungamelanga ayenze khona lokho, kwakungamelanga vele azikhandele, ngoba uNkulunkulu othembisileyo kwakumele agcwalise. Kwakumele yena uJakobe amukele isithembiso, afunde ukuthi uNkulunkulu angathembisa uyagcwalisa. Kwakumele akholwe kuphela. uJakobe bathandekayo wafunda indlela, wafunda ngendlela enzima that night duze lomfula uJabhoki. Ya, ngahamba uyefunda iBhayibheli yakho, uJakobe wafunda ukuthi kule ndlela eyodwa kuphela yokuzuza isithembiso, yikukholwa kuphela, ukubambelela kuNkulunkulu kuphela. Ya, wathi eseyibambile imfumba yosindiso, ingilosi yasisithi, Jakobe, ngizakutshintsha ibizo, kusukela khathesi ibizo lakho sekungu-Israyeli. Haleluya! So madoda, uJakobe
waba lokukholwa okubambelelayo, ukukholwa okuphikelelayo kuze kube sekupheleni. Ya ungihamba uyefunda iBhayibheli Matthew chapter 11 verse Matthew chapter 10 verse 22. IBhayibheli lithi bonke abantu bazalizonda ngenxa yebizo lami, kodwa lo omaqine kuze kube sekupheleni uzasindiswa. Haleluya. Uyayizwa yini indaba lapha? Yikho kumele ngamadoda amathathu. uJakobe umele ukukholwa okuphikelelayo, ukukholwa kukaJesu. Ya, mana mbuyele kuwo kancane sivale. Mana mbuyele kuwo kancane sivale. uAbrahamu umele ukukholwa, uIsaac umele ukuzalwa kutsha, uJakobe umele ukukholwa okubambelela kuze kube sekupheleni, faith of Jesus Christ. Ngamanye amazwi umuntu kasindiswa ngokuzalwa yibo oAbrahamu loJakobe loIsaac ngokwenyama. Hayi, ukuba ngama-biological sons of Abraham, Isaac and Jacob does not saves you. Kodwa okusindisayo yilokho okukhonjwa yibo. Haleluya. Lokho okuphoyintwa yiwo. Zwana la, akusibo bonke abazalwa ko-Israyeli abangama-Israyeli. Sho njalo uPaul. Ya, akusibo bonke abangamasabatha abakhonza esabatheni abangamasabatha. Ya, zwana la, akusibo labo abazamayo, akusibo abagijimayo abangabantwana bakaNkulunkulu, kodwa labo abakholwayo, abazelwe kutsha, abalokukholwa okuphikelelayo kuze kube sekupheleni, yibo abangabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Madoda kasiyibambeni, madoda kasiyikholweni. Zwana, woza esiphambanweni, ngikujoyine lo Abrahamu. uNkulunkulu uyajoyina lo Abrahamu, uNkulunkulu uyakujoyina lo Isaac, uNkulunkulu uyakujoyina lo Jakobe. Zwana, woza esiphambanweni. Kulapho esijoyina khona lo Abrahamu. Abrahamu wakholwa, kwabalelwa kuye ukuthi yikulunga. Ya, uIsaac umelele ukuzalwa kutsha, lokhu kuzalwa kutsha kusesiphambanweni. Haleluya. Jakobe umelele ukukholwa okuphikelelayo, ukukholwa okuphikelelayo kusesiphambanweni. Haleluya. I-justification le-righteousness le-glorification. Haleluya. Konke sikuthola ngaphi? Esiphambanweni. Woza uzokhululwa esiphambanweni. Asikhuleke mawuvuma. Baba oyingcwele, siyabonga imfihlakalo yokusindiswa kwethu. Nampa abafowethu, nampa odadewethu, nampa okhulu, nampa ogogo bayakholwa. Sisindise, sijoyine lo Abrahamu, sijoyine lo Isaac, sijoyine lo Jakobe ngesethembiso sakho, ngokwecebo lakho. Ngenxa kaJesu siyakhuleka. Amen. Amen.